Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 452. Aji laga pavitra kitab puribole tu Ulaija chapters 1 through 4. Ulaija chapter 1. Israel jati khan ke Egypt te morom na lagi kine cholaise. Itya itu khan Israel laga bacha khan laga naam khan ase. Jun Egypt te ahise, sob mota aru tai laga ghor manu Jacob logote ahise. Reuben, Simeon, Levi aru Judah, Issachar, Zebulun aru Benjamin, Dan aru Naphtali, Gad aru Asher, aru sob atma khan jun Jacob laga komor pora ulai ahise, asile 70 atma khan. Kile koile Joseph poila pora Egypt te asile. Aru Joseph morise aru tai laga sob bhai kokai khan aru utu pura khandan. Aru Israel laga bacha khan guti thuria asile. Aru ekdum bisi ase. Aru bisi hoise, aru ekdum takat thakia hoise. Aru utu jaga tai khan pura bhorta hoise. Itya tate uthise ekta notun raja Egypt te, jun Joseph ke najane. Aru tai nijor manu khan ke koise, "Sabi, Israel laga bacha khan laga manu khan ami khan pora bisi aru takat thakia ase. Ahibi, ami khan tai khan ke chalak pora cholabo, nahoile tai khan bisi hobo. Aru enika hobo, tate jitia tate kiba lorai hobo, tai khan bi ami khan laga dushman khan logote milibo, aru ami khan logote lorai kuribo, aru enika pora tai khan etu jaga pora ulai jabo." Etu nimite tai khan rakhise, tai khan opor te malik khan dukh dibole tai khan ke kam khan pora. Aru tai khan banaise Pharaoh nimite dhuni town khan, Pithom aru Ramses. Hoilebi tai khan jiman bisi dukh dise tai khan ke, iman tai khan bisi hoise aru uthise. Aru tai khan diktar paise Israel laga bacha khan nimite. Aru Egypt jati khan Israel laga bacha khan ke diktar pora kam kuribo dise. Aru tai khan banaise tai khan laga jibon kinia nokor nisina biya, pani mati te aru ita te aru kheti laga sob kisim kam te. Tai khan laga sob kam, je kam tai khan ke kuribo dise, diktar te asile. Aru Egypt laga raja Hebrew aya khan logote khota kurise. Je bhitor te ekjon laga naam asile Shiphrah aru dusra laga naam Puah. Aru tai koise, "Jitia apuni khan Hebrew maiki khan laga aya kam kuribo, aru tai khan ke jaga khan opor te sabo, etu ekta chokora hoile, titia apuni tai ke morabo. Hoilebi etu ekta chokori hoile, titia tai jinda thakibo." Hoilebi utu aya khan Ishwar ke bhoi kurise, aru Egypt laga raja tai khan ke koa nisina kuria nai. Ulta mota bacha khan ke jinda bachaise. Aru Egypt laga raja aya khan ke matibo dise. Aru tai khan ke koise, "Apuni khan kile enika kurise, aru mota bacha khan ke jinda bachaise?" Aru utu aya khan Pharaoh ke koise, "Kile koile Hebrew maiki khan Egypt jati maiki khan nisina nohoi. Kile koile tai khan takat thakia ase, aru ulai di aya khan tai khan osor te ahibo age." Etu nimite Ishwar etu aya khan ke bhal pora rakhise. Aru utu manu khan bisi hoise, aru bisi takat thakia hoise. Aru enika hoise, kile koile utu aya khan Ishwar ke bhoi kurise. Tai tai khan nimite ghor khan banaise. Aru Pharaoh nijor sob manu khan ke janaise, koise, "Sob chokora jun jonom hobo, apuni khan nodi te phelabo, aru sob chokori ke apuni khan jinda rakhibi." Ulaija chapter 2, Moses laga jonom. Aru tate Levi laga ghor laga ekta mota jaise, aru Levi laga ekta chukuri ke maiki kuri loise. Aru utu maiki bacha pukhise, aru ekta chokra thurise. Aru jetia tai taike saise, tai ekta sundur bacha asile, tai taike 3 mahina lukaise. Aru jetia tai taike aru lukabo naparia hoise, tai luise tai nimite pani khuri laga ekta baksa, aru etu ke mati aru alakatra pura bon kurise, aru utu bacha ke tate rakhise. Aru tai etu nodi kinar laga ghas khan te rakhise. Aru tai didi tu dur te khara thakise, sabole tai ke ki kuribo. Aru Pharaoh laga chukri niche ahise, niche ke nodi te sapha kuribole. Aru tai laga chukri khan nodi kinar te biraise. Aru jetia tai nodi kinar ghas khan te utu baksa dikhise, tai niche chukri ke etu lobole pataise. Aru jetia tai etu khulise, tai utu bacha ke dikhise. Aru sabi, utu bacha kandise. Aru tai taike morom lagise, aru koise, "Etu Hebrew khan laga bacha khan laga ekjon ase." Tetia tai laga didi Pharaoh laga chukri ke koise, "Ami jabo, aru apuni nimite Hebrew maiki khan laga ekta aya matibo. Tetia tai apuni nimite etu bacha ke sa lua kuribo." Aru Pharaoh laga chukri tai ke koise, "Jabi." Aru utu chukri jaise, aru utu bacha laga ama ke matise. Aru Pharaoh laga chukri tai ke koise, "Etu bacha ke lui jabi, aru etu ke ami nimite sa lua kuribi. Aru ami apuni ke apuni laga dorma khan dibo." Aru utu maiki utu bacha ke luise, aru etu ke sa lua kurise. Aru utu bacha dangor hoise, aru tai taike Pharaoh laga chukri osor te anise, aru tai tai laga chukra hoise. Aru tai tai laga naam Moses matise, aru tai koise, "Kile koile ami taike pani pora ulai anise." Moses Midian te pulaise. Aru utu din khan te enika hoise, jetia Moses dangor hoise, tetia tai ulai kena nijor bhai kokai khan osor te jaise. Aru tai khan laga dukh khan saise. Aru tai lukai kena saise, ekta Egypt jati ekta Hebrew ke mari ase, tai laga ekta nijor bhai kokai ke. Aru tai etu phine saise, aru utu phine. Aru jetia tai saise, tate kun manu bi nai, tai utu Egypt jati ke moraise. Aru taike balu te lukaise. Aru jetia tai dusra din ulai kena jaise, sabi, duita Hebrew manu mara mari kuri ase. Aru tai jun galti kurise, taike koise, "Kile apuni nijor sathi ke mari ase?" Aru tai koise, "Kun apuni ke ami khan opor te ekta neta aru ekta ukil banaise? Apuni ami ke morabo bhabi ase, jenika apuni utu Egypt jati ke moraise?" Aru Moses bhoi lagise aru koise, "Je hoile bi etu ke janise." Etia jetia Pharaoh etu hunise, tai Moses ke morabole bisarise. Hoile bi Moses Pharaoh osor pora pulaise aru Midia jati laga jaga te thakise aru ekta pani khua kinar te bohise. Etia Midia jati laga pujari laga satta chukuri asile, aru tai khan ahise aru pani ulaise, aru nala khan bhorta kurise tai khan baba laga januar ke pani dibole. Aru bhera sa manu khan ahise, aru tai khan ke khetaise. Hoile bi Moses khara hoise aru tai khan ke modot kurise, aru tai khan laga januar ke pani dise. Aru jetia tai khan nijor baba Reuel osor te ahise, tai koise, "Kinika apuni khan aji iman joldi ahise?" Aru tai khan koise, "Ekta Egypt jati ami khan ke bhera sa manu khan laga hath pora bachaise, aru ami khan nimite bishi pani bi ulaise, aru januar ke pani dise." Aru tai nijor chukuri khan ke koise, "Aru tai kote ase? Kile apuni khan utu manu ke charise? Tai ke matibi, tene hoile tai kha lua kuribo." Aru Moses utu manu logote thaki bole monjor hoise. Aru tai Moses ke nijor chukuri Zipporah dise. Aru tai ekta chukura tai nimite pukhise. Aru tai matise tai laga nam Gershom. Kile koile tai koise, "Ami ekta najania jaga te ekta najania manu asile. Aru ekta homoi piche enika hoise, tate Egypt laga raja morise. Aru Israel laga bacha khan dukh pa nimite jor te saas luise, aru tai khan kandise. Aru tai khan laga kandia Ishwar usor te ahise, tai khan laga dukh nimite. Aru Ishwar tai khan laga bikha hunise. Aru Ishwar mon di kurise, nijor khota milai kena rakhia Abraham logote, Isaac logote, aru Jacob logote. Aru Ishwar Israel laga bacha khan opor te saise, aru Ishwar tai khan ke sonman kurise." Ulaija chapter 3. Ishwar Moses ke matise. Itya Moses nijor maiki laga baba Jethro laga janwar khan sa lua kuri thake, jun Midia jati laga pujari ase. Aru tai utu janwar khan ke balu laga bahar laga piche phine loi jaise. Aru Ishwar laga utu bahar te ahise, thik Horeb te. Aru utu Malik laga dut tai osor te ekta kata ghas maju para ekta chulia jui te ahise. Aru tai saise, aru sabi, utu kata ghas jui para chuli ase. Aru utu kata ghas chulia nai. Aru Moses koise, "Itya ami kinar te jabo, aru itu asurit ke sabo, kile itu kata ghas chulia nai." Aru jitia utu Malik dikhise, tai sabole kinar te jaise. Ishwar tai ke kata ghas maju para matise aru koise, "Moses, Moses." Aru tai koise, "Ami yate ase." Aru tai koise, "Yate osor te na ahibi. Apuni theng para nijor juta khan khulibi. Kile koile ji jaga opor te apuni khara ase, pobitro mati ase." Itu opor te tai koise, "Ami apuni baba laga Ishwar ase, Abraham laga Ishwar, Isaac laga Ishwar, aru Jacob laga Ishwar." Aru Moses nijor muk lukaise, kile koile tai Ishwar phine sabole bhoi lagise. Aru utu Malik koise, "Ami hosa para ami laga manu khan laga utu dukh saise, jun khan Egypt te ase. Aru tai khan kam Malik khan nimite tai khan laga kandia hunise, kile koile ami tai khan laga dikdar khan jani ase. Aru ami piche ahise tai khan ke Egypt jati khan laga hat pura ulabole, aru anibole ulai kena tai khan ke utu jaga pura ekta bhal aru ekta dangor jaga te, enika ekta dud aru mau pani jai thakia jaga te, aru jaga laga ase Canaan jati khan, aru Hittite jati khan, aru Amorite jati khan, aru Perizzite jati khan, aru Hivite jati khan, aru Jebus jati khan. Aru itu nimite itya sabi, Israel laga bacha khan laga kandia ami osor te ahise. Aru ami utu niche kuria bi saise, je pura utu Egypt jati khan tai khan ke niche kuri ase. Itu nimite itya ahibi, aru ami apuni ke Pharaoh osor te patabo. Titya apuni ami laga manu khan, utu Israel laga bacha khan ke Egypt pura ulai kena anibo." Aru Moses Ishwar ke koise, "Ami kun ase, tate ami Pharaoh osor te jabo, aru tate ami Israel laga bacha khan ke Egypt pura ulai kena anibo?" Aru tai koise, "Hosa pura ami apuni logote thakibo, aru itu apuni nimite ekta nisan hobo. Tate ami apuni ke pataise. Jitia apuni utu manu khan ke Egypt pura ulai kena anibo, apuni khan Ishwar ke itu bahar te kam kuribo." Aru Moses Ishwar ke koise, "Sabi, jitia ami Israel laga bacha khan osor te ahibo, aru tai khan ke kobo, 'Apuni khan laga baba khan laga Ishwar ami ke apuni khan osor te pataise.' Aru tai khan ami ke kobo, 'Ki ase tai laga naam?' Ki kobo ami tai khan ke?" Aru Ishwar Moses ke koise, "Ami utu ami." Aru tai koise, "Enika apuni Israel laga bacha khan ke kobo, Ami ke apuni khan osor te pataise. Aru etu opor te Ishwar Moses ke koise, "Enika apuni Israel laga bacha khan ke kobi, apuni khan laga baba khan laga utu Malik Ishwar, Abraham laga Ishwar, Isaac laga Ishwar, aru Jacob laga Ishwar, ami ke apuni khan osor te pataise. Hodai nimite etu ami laga naam ase. Aru sob khandan khan osor te etu ami laga mon te rakhia ase. Jabi aru Israel laga bura khan ke eke logote joma kuribi. Aru tai khan ke kobi, apuni khan laga baba khan laga utu Malik Ishwar, Abraham laga Ishwar, Isaac laga aru Jacob laga, ami osor te ahise, koi kene ami hosa para apuni khan ke log kurise, aru utu saise je apuni khan ke Egypt te kurise. Aru ami koise, ami anibo apuni khan ke uthai kene Egypt laga dukh pura ulai kene Canaan jati khan laga jaga te, Hittite jati khan, aru Amorite jati khan, aru Perizzite jati khan, aru Hivite jati khan, aru Jebus jati khan, dudh aru moh pani pura jai thakia ekta jaga te. Aru tai khan apuni khuta manibo. Aru apuni ahibi, apuni aru Israel laga utu bura khan, Egypt laga raja osor te, aru apuni tai ke kobi, Hebrew jati khan laga utu Malik Ishwar ami khan ke log kurise. Aru itya ami khan ke jabo dibi. Ami khan apuni ke morom mangi ase. Din din birai kena sukha jungle te. Titya ami khan laga Ishwar utu Malik ke ami khan januar kati kena puja dibo paribo. Aru ami jani ase, Egypt laga raja apuni khan ke jabo nadibo. Nai, takut pura bi nohoi. Aru ami nijor hat lamba kuribo, aru maribo Egypt ke ami laga sob asurit khan pura ji ami titya pura kuribo. Aru utu piche tai apuni khan ke jabo dibo. Aru ami itu manu khan ke Egypt jati khan osor te bhal lagibo dibo. Aru enika hobo, titya, jitia apuni khan jabo, apuni khan khali najabo. Hoile bi sob maiki lobo tai log pa pura, aru tai pura jun tai ghor te olop thaki ase. Chandi laga mala khan, aru suna laga mala khan, aru kapur, aru apuni khan lagabo, itu khan apuni khan chukura khan opor te, aru apuni khan chukuri khan opor te, aru apuni khan Egypt jati khan ke bia kuribo. Ulai Ja chapter 4. Ishwar Moses ke asurit kuribo takut dise. Aru Moses jawab dise aru koise, "Hoile bi sabi, tai khan ami ke biswas nokuribo. Ami kutta bi na manibo. Kile koile tai khan kobo, 'Ishwar apuni osor te ahia nai.'" Aru utu Malik tai ke koise, "Apuni hat te utu ki ase?" Aru tai koise, "Ekta khuri." Aru tai koise, "Itu ki mati te philabi." Aru tai itu ki mati te philaise, aru itu ekta sap hoise. Aru Moses itu osor pura polaise. Aru utu Malik Moses ke koise, "Nijor hat lamba kuribi, aru itu ke puchor pura dubi." Aru tai nijor hat lamba kurise, aru itu ke thurise, aru itu tai hat te ekta khuri hoise. Titya tai khan biswas kuribo, utu Malik tai khan baba khan laga Ishwar, Abraham laga Ishwar, Isaac laga Ishwar, aru Jacob laga Ishwar, apuni osor te ahise. Itu opor te utu Malik tai ke koise, "Itya apuni hat nijor jati te rakhibi." Aru tai nijor hat nijor jati te rakhise, aru jitia tai itu ulaise, sabi, tai hat borof nisina boga hoise. Aru tai koise, "Apuni hat aru bi nijor jati te rakhibi." Aru tai nijor hat nijor jati te aru bi rakhise. Aru itu tai jati pura tanise. Aru sabi, itu tai laga dusra mongso nisina aru bi hoise. Aru enika hobo, tai khan apuni ke biswas kuria nai koile, poila nisan te bi apuni kotha hunia nai koile, titia tai khan dusra nisan laga kotha biswas kuribo. Aru enika hobo, tai khan etu duita nisan ke bi biswas kuria nai koile, apuni kotha bi mania nai koile, titia apuni utu nodi laga pani lobi, aru etu suka mati opor te phelabi, aru ji pani apuni utu nodi pora loise, suka mati opor te khun hoi jabo. Aru Moses utu malik ke koise, "O ami laga malik, ami bhal pora kotha kobo napare, etu age bi nohoi. Apuni nokor logote kotha koa piche bi nohoi. Ulta ami asti kotha koi aru kotha rukhi jai." Aru utu malik tai ke koise, "Kun manu laga muk banaise? Nahoile kun gunga banaise? Nahoile kun benga? Nahoile sabo paria? Nahoile antha? Utu malik ami nohoi? Etu nimite etia jabi aru ami apuni muk logote thakibo. Aru apuni ke kobo, ami apuni ke hikabo." Aru tai koise, "O ami laga malik, phatabi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Tai hat pora jun ke apuni phatabo mon ase." Aru utu malik Moses opor te khung hoise. Aru tai koise, "Utu Levi jati Aaron apuni laga kokai nohoi? Ami jani ase tai bhal pora kotha kobo pare. Aru bi sabi, tai apuni ke log kuribo ahi ase. Aru jetia tai apuni ke dikhibo, tai nijor mon te khushi hobo. Aru apuni tai logote kotha kobi, aru tai muk te kotha khan dibi. Aru ami apuni muk logote thakibo, aru tai muk logote. Aru ami apuni khan ke hikabo, apuni khan ke kuribo. Aru tai manu khan osor te apuni kotha khan kobo, aru tai hobo, tai nije hobo apuni botili ekta muk, aru apuni hobo tai nimite Ishwar laga botili. Aru apuni etu khuri nijor hat te lobi, ji pora apuni nisan khan kuribo." Moses Egypt te wapas jaise. Aru Moses jaise aru nijor maiki laga baba osor te wapas jaise. Aru tai ke koise, "Ami ke jabo dibi. Ami prarthana kuri ase apuni ke. Aru ami laga bhai kokai khan osor te wapas jabo dibi, jun khan Egypt te ase. Aru sabo tai khan etia bi jinda ase koile." Aru Jethro Moses ke koise, "Shanti te jabi." Aru utu malik Midian te Moses ke koise, "Jabi, Egypt te wapas jabi. Kile koile sob manu khan morise, jun apuni laga jibon bisari asile." Aru Moses nijor maiki aru nijor chokora khan ke loise, aru tai khan ke ekta gatha upor te rakhise, aru tai Egypt laga jaga te wapas jaise. Aru Moses nijor hat te Ishwar laga utu khuri loise. Aru utu malik Moses ke koise, "Jetia apuni Egypt te jabole wapas jabo, sabi, apuni utu sap asurit khan Pharaoh age kuribi, je ami apuni hat te dise. Hoile bi ami tai mon dan kuri dibo. Tetia tai utu manu khan ke jabo nidibo. Aru apuni Pharaoh ke kobi, enika utu malik koise, Israel ami laga chokora ase, ami laga poila jonom. Aru ami apuni ke koi ase, ami laga chokora ke jabo dibi. Tetia tai ami kam kuribo paribo. Aru apuni tai ke jabo dibole manya nai koile, sabi, ami apuni laga chokora ke morabo, apuni laga poila jonom ke." Aru rasta kinar te thakia jaga te enika hoise, utu malik tai ke log paise aru tai ke morabo bisarise. Tetia Zipporah ekta chunga pathor loise aru nijor chokora laga age chamra katise aru tai theng te rakhise aru koise, "Hosa pora apuni ami nimite ekta khun pora mota ase." Etu pora tai tai ke jabo dise. Tetia tai koise, "Apuni ekta khun pora mota ase, utu chamra katia nimite." Aru utu malik Aaron ke koise, "Moses ke log kuribole suka jungle te jabi." Aru tai jaise. Aru tai ke Ishwar laga bahar te log paise, aru tai ke jumaise. Aru Moses Aaron ke utu Malik laga utu sob kotha khan koise, jun tai ke pataisile. Aru utu sob nisan khan je tai tai ke koisile. Aru Moses aru Aaron jaise, aru Israel laga bacha khan laga sob bura khan ke eke logote juma kurise. Aru Aaron utu sob kotha khan koise, je utu Malik Moses ke koisile. Aru utu nisan khan utu manu khan osor te kurise. Aru utu manu khan biswas kurise. Aru jitia tai khan hunise, utu Malik Israel laga bacha khan ke log kurise. Aru tate tai tai khan laga dukh khan saise, titia tai khan nijor matha niche kurise aru puja kurise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.